Mejuah-juah man bandu kerina warga GBKP i ja pe kam ringan. Terkhusus kam senina dingen turang, pertua diaken bage pe pendeta si sangana kal mempersiapkan sermon guna perpulungen jabu-jabunta, ntah kam pengurus PJJ, ntah pe kam kekelengen kami si rumahndu ipake jadi ingan perpulungen jabu-jabu. Berikut enda ipeseh kami man bandu piga-piga cataten kerna persikapen perpulungen jabu-jabunta. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta si ibuat i bas Jakup 2 ayat 18 seh 24. Enda me si jadi bahanta, Jakup 2 ayat 18 seh 24, alu topik kiniersadan, kiniteken ras perbahanen. Si pemena sioge lebe, Jakup 2 ayat 18 seh 24, bagenda nina katana. Tapi lit si ngerana sekalak lit kinitekenna, sekalak si deban lit perbahanenna. Jabapku man kalak si ngerana bage, cidahkenlah man bangku kuga banci kalak erkiniteken adi la rikut ras perbahanenna. Aku kucidahken man bandu kinitekenku arah perbahanenku. Ma tek kin kam maka sada ngenca Dibata? Merandal. Setan-setan pe tek nge, mbiar dingen nggirgir ia. Oh, motu kal kam! Icidahken kin atendu man bandu maka kiniteken la rikut ras perbahanen e sia-sia nge? Kuga nai nininta Abraham maka rempak ras Dibata? Arah perbahanenna nge. E me asum ipersembahkenna anakna Isak i babo batar-batar persembahen. Langa kin iangkandu? Kinitekenna ras perbahanenna erdahin ras-ras. Kiniteken Abraham jadi serta arah perbahanenna. Alu bage tuhu me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Abraham man Dibata, janah erkiteken kinitekenna ialoken Dibata ia ras dirina. Erkiteken si e maka igelari ia teman Dibata. Dage itehndu maka manusia rempak ras Dibata, labo erkiteken kinitekenna saja, tapi erkiteken perbahanenna. Seh jenda bahan PJJ-nta. E maka masuk kita lebe ku latar belakang nats enda, Jakup enda. Jadi kekelengen Tuhan, surat Jakup enda itujuken man kalak si ngaku enggo Kristen, tapi kegeluhenna langa bo nuduhken maka ia Kristen. E maka surat Jakup menekanken pentingna perbahanen si mehuli. Jadi adi perdiatekenndu ras kerina tulisen-tulisen Paulus, tempa-tempa lit pertentangen antara surat si ibahan Paulus ras surat Jakup enda. Engkai? Erkiteken adina Paulus megati kal iulih-ulihina nina, maka kiniteken nge si nelamatken, labo perbahanen. Tapi Jakup mengataken pentingen perbahanen. Jadi enda kari lit mungkin hal si perlu sisentuh. Jadi sipeduaken, Paulus mengataken maka perbahanen si mehuli labo nelamatken. Tapi si nelamatken kita nina Paulus e me kiniteken. Maksud Paulus i jenda, ngelakoken perbahanen si mehuli, tapi la erpalasken kiniteken, labo lit gunana. Sementara Jakup ngataken, adi enggo kita erkiniteken, harus teridah arah perbahanenta si mehuli. Labo lit gunana kiniteken adi la teridah arah perbahanen. Alu kata si deban, perbahanen e me buah kiniteken. Bage nina. Jadi, kai dage pesan si banci siangkat bas perpulungen jabu-jabunta enda? Si pemena, Jakup menekanken maka pengakun kiniteken la banci isirangken ras perbahanen. Alu kata si deban, kiniteken harus teridah arah perbahanen. Si peduaken, Jakup la ertujun guna menentang ajaran Paulus. Si adi sisimpulken, Ajaran Paulus diselamatkan oleh iman. Tapi justru Jakup melengkapi alu iman tanpa perbuatan adalah sia-sia. Jadi, duana pendapat Jakup bage pendapat Paulus la bertentangan. Jadi, alu kata gendek, ate Jakup ngataken maka, gia kalak Kristen enggo ipulahi arah kuasa dosa, erkiteken kiniteken man Kristus, ia harus tetap njagai perbahanenna. Bukan berarti bebas berbuat dosa. Bage pemahamen si Jakup. Adi sioge i bas ayat 18, Jakup bandingken dua kalak i ja nina si pemena i si dua kalak e lit i bas ia kiniteken ras perbahanen. Janah si peduaken, kalak si peduaken, kiniteken ngenca lit i bas, adi si pemena lit i bas ia kiniteken bage pe perbahanen, si peduaken kiniteken ngenca lit i bas ia. Pengakun babahna ngenca, terjeng pengakun arah babahna ngenca lit. Nina Jakup, kalak si peduaken enda, si labo lit kinitekenna, sebab labo tertuduhkenna kinitekenna e arah perbahanen. Jadi, nina Jakup, la kap kin bias ninta maka kita kalak erkiniteken, tapi la teridah i bas perbahanenta. Sebab tandana maka kita kalak si erkiniteken e me arah perbahanenta teridah kinitekenta. Bage kira-kira si peseh i jenda. Terdauhen i bas ayat 19, Jakup mpeseri kiniteken si bage ras kiniteken setan-setan. Maksudna kiniteken si peduaken ndai. Ipeseri Jakup e ras kiniteken setan-setan. Sebab setan pe tek nge maka Dibata si, tek nge maka lit nge Dibata si sada e. Setan pe tek maka lit Dibata si sada. Tapi kiniteken setan maka Dibata e lit, la mabai perubahen i bas geluh setan e. Jadi terjeng tek ngenca ia, tapi la merubah kegeluhenna. Jadi kalak si ngaku maka ia erkiniteken, tapi labo ituduhkenna i bas perbahanenna, labo lit bedana ia ras setan ngenca. Ia si tuhuna labo kalak Kristen. Bage nina si Jakup. Jadi poin penting i jenda e me, kenca kita enggo erkiniteken, lit nge perubahan positif bas geluhta? Enda banci pertanyakenndu i bas perpulungen jabu-jabunta. Enggo kita erkiniteken ninta, lit nge ndia perubahan si positif i bas geluhta? Lit nge ersura-sura kita nggeluh badia, ntah pe berjuang guna mpedauh geluhta arah dosa-dosa? Si pepituken, i bas ayat 21 seh 24, Jakup make kegeluhen Abraham jadi contoh kerna kalak si mbuktiken kinitekenna arah perbahanen. Kejadian 15 ayat 6 nulisken, "Tek Abram man Tuhan," nina. Janah erkiteken kinitekenna e, ialoken Tuhan ia selaku kalak benar. Tersurat i bas Pustaka Si Badia. Ilakoken Tuhan ia selaku kalak benar. Abram tek man Tuhan e, ntah pe Kejadin 15 ayat 6 e, 30 tahun ope ipersembahken Abraham anakna si Isak. Jadi, alu kata si deban, ate Jakup ngatakenca maka si pemena si penting lit e me kiniteken lebe. Enggo lit kiniteken, janah mbuktiken maka kiniteken lit e, buahna e me perbahanen. Abram enggo lit kinitekenna man Dibata, 30 tahun ope ipersembahkenna Isak. Tapi ipersembahkenna Isak e, e me buah i bas kinitekenna e. Jadi, bukti kiniteken Abraham e la mosar, bukti kiniteken Abraham e la mosar, e me gia enggo ipadanken Dibata kerna kesusuren arah Isak me si ikataken kesusurenna, tetap ipatuhina perintah Dibata. Labo lako mpersembahken Isak. Jadi, Gia enggo teh Abraham maka erpadan Dibata, arah kesusuren Isak nge pagi maka reh kesusuren Abraham, tapi bage ipindo Dibata persembahken Isak e nina, tetap nge ipersembahken Abraham. Enda bukti kinitekenna. E kap maka i bas ayat 23 i bas bahasa Indonesia isuratken, "Dengan jalan demikian, genaplah nats yang mengatakan," ya, adina ogendu bahasa Indonesia, "Dengan jalan demikian," nina. "Dengan jalan demikian, genaplah nats yang mengatakan." Bahasa Indonesia. Tapi adi sioge umpamana bahasa Karo, i bas ayat 23 enda, la bage tuliskenna, e kap maka perlu nge sibanding-bandingken. Umpama ayat 23, "Alu bage, tuhu me." Oke. "Alu bage, tuhu me si tersurat i bas Pustaka Si Badia." Alu bage, tuhu me. Tapi di bas bahasa Indonesia, "Dengan demikian," nina, "genaplah." Di sini umpamana, bahanta ndai ituliskenna, "Dengan jalan demikian, genaplah nats yang mengatakan." Jadi, Kejadin 15 ayat 6 si ngataken maka Abraham e tek man Dibata, dingen Abraham e, e me teman Dibata, terbuktiken waktu iperintahken ia mpersembahken anakna pe ilakokenna. Ayat 24. Jadi itehndu maka, nina bas ayat 24, jadi itehndu maka manusia rembak ras Dibata labo erkiteken kiniteken saja, tapi pe perbahanen. Adi sibandingken ku bahasa Indonesia, nina kata manusia rembak, jadi itehndu maka manusia rembak ras Dibata, i bas bahasa Indonesia iterjemahkenna manusia dibenarkan. Ya, da kam, setuhuna adi siperdiateken berbeda kal e ma bage kena. Di bas bahasa Karo, manusia rembak nina. Jadi itehndu maka manusia rembak ras Dibata. I bas bahasa Indonesia, ituliskenna manusia dibenarkan. Maksudna e me pengakun kiniteken manusia ndai ibenarken alu pembuktian. Sebab adina lang, ia la lebih asa kalak pekulah-kulah ngenca. Bage, sada kam, adi lit kalak ngakuken kinitekenna, tapi labo ibuktikenna i bas perbahanenna, uga kita meteh maka ia erkiniteken, nina Jakup, ia bali ras kalak si pekulah-kulah saja. Enggo nge ndia kinitekenta teridah arah perbahanen-perbahanenta si mehuli? Enda penungkunen man banta. Adi enggo, puji Tuhan. Enda sisungkun kari bas perpulungen jabu-jabuta. Enggo nge ndia kinitekenta teridah arah perbahanen-perbahanenta si mehuli? Adi enggo, puji Tuhan. Kita enggo layak igelari kalak Kristen si tuhu-tuhu. Usur-usurlah erbahan si mehuli. Adi kinitekenta e terjeng pengakun denga ngenca, ras lenga pernah sibuktiken arah perbahanenta, nina Jakup, kita lenga bo banci kataken Kristen. E maka lit denga waktunta, dahilah Kristus, dingen jeralah kita ras robahlah. Enda me ia kira-kira kekelengen Tuhan. Jadi, secara singkat, bimbingen perpulungen jabu-jabunta enda ngataken man banta maka la kepeken bias sikataken kita kalak si erkiniteken. La kepeken bias siakuken i bas babahta maka kita kalak si erkiniteken, adi sekali kal pe labo teridah kinitekenta e arah perbahanenta. Sebab tandana kita kalak si erkiniteken teridah nge arah perbahanenta. Enda piga-piga catatan si banci sipake guna jadi tambahan man banta i bas kita nehken perpulungen jabu-jabunta. Dibata si masu-masu katana, mejuah-juah man bandu kerina.